Današnju epizodu posvećujemo Banatu, prirodi i šumi i svežem vazduhu. Pokazat ćemo vam dve prelepe kuće koje su izolovane od gradske gužve i okružene samo zelenilom. I pokazat ćemo vam da u Vojvodini nije sve ravno kao što mislite. Jovan izgubio kondiciju za planine pa rešio da krene lakšim putevima, ravni i bez snega. Dok je Jovan sebi malo olakšao snimanje pobegavši u Vojvodinu, mene i dalje čeka teži zadatak, a to je da skupim sve informacije o sledeće dve zanimljive kuće koje se izdaju na dan. Do kraja epizode ćete saznati smeštajni kapacitet, cene, šta sve možete posetiti u okolini i još mnogo toga. Naša sledeća kuća nalazi se u vikend naselju 15 minuta od Bele crkve u južnom Banatu. Šumska kućica koju ćemo vam danas predstaviti udaljena je od Beograda 83 km. Do nje dolazite vozeći ka Beloj crkvi preko Pančeva i Kovina. Ukoliko dolazite iz pravca Novog Sada, potrebno je da pređete 175 km, dakle da vozite sat vremena duže tako što ćete se uputiti ka Pančevu autoputem Novi Sad-Beograd sve do isključenja na Batajnicu. Nakon Pančeva vas čeka lagani put kroz naselja. Nakon skretanja sa glavnog puta ka Beloj crkvi imate još kilometar vožnje šumskim putem što vam pokazuje koliko je ovo mesto udaljeno od nepotrebne buke koju stalno pokušavamo da izmaknemo. Pored toga što ova lokacija leži u zagrljaju reka Dunav, Karaš i Nere, inače jedine planinske reke u Vojvodini, ovo mesto okružuje čak 7 čarobnih jezera. I ono što je specifično za ovu kuću je da je do te mere ušuškana u šumi da ćete signal teško naći. Pa hajde da pogledamo. Prilaz do kuće okružuju drveća crnog bora i na prvi pogled nesvakidašnja biljka, juta. U pitanju je tropska biljka koja obično raste u toplijim krajevima, ali mir i energija koji se ovde mogu pronaći daju joj sve neophodne uslove za život. Ispred ulaznih vrata nalazi se velika terasa na kojoj gosti mogu da uživaju u cvrkutu ptica i mirisu borova. Tenda je tu da vas spase od dosadnih jesenjih kiša i jakog letnjeg sunca. Meni su pažnju prvo privukli roštilj i ljuljaška za odmaranje, dok bi se sportski tipovi sigurno više oduševili košarkaškim terenom koji se nalazi iza kuće. Možete jednom da pogađate šta je prvo Jovanu zapalo za oko. Ova šumska kuća zbog prostranog dvorišta u kome se uvek može naći neka zanimljivost, odličan je izbor ukoliko imate decu i želite da ih dovedete u prirodu. Slavice, recite mi kako ste vi započeli sa izdavanjem ove kuće i odakle ideja za ovaj naziv? Evo ovako ću da vam kažem. Znači, 2005. godine smo se suprug i ja ovde našli u situaciji da možemo kupiti jednu kućicu u šumi. Mnogo nas se dopao ceo ambijent i to nam je odgovaralo i prijalo da praktično malo usporimo sa tempom i životom u civilizaciji i da napravimo sebi lufta vikendima, jel? Kada smo došli ovde i počeli da dolazimo sve češće, shvatili smo da je ova priroda i harmonija neprocenljiva i da je praktično prava šteta da zadržimo tu lepotu samo za nas. Poželela sam i razmišljala kako bi bilo to da mi pokrenemo šumski turizam u Peščari. Za vreme Habsburške monarhije napravljen je plan pošumljavanja, veoma uspešan i ovde su biljke iz čitavog sveta. Ispod nas je bukvalno živi pesak. Humus je nekih 6 do 8 cm i to je ono što praktično drži tlo i miruje na neki način. Tako su nam pričali, tako smo i mi čuli, da je u stvari Marija Terezija jela supu, nedeljni ručak, jel tako, nemačka kuhinja, i osetila je da nešto grucka u supi i pitala je šta je sad ovo i onda su oni rekli pa to vam je banatski pesak. I ona je bila jako ljuta i onda je rekla da mora da se angažuju najbolji stručnjaci da reše taj problem, jer je okolo je, kako bih rekli, kvalitetna oranica. Čim kročite u kuću, ulazite u dnevnu sobu, dok se sa leve strane nalazi drvena domaćinska kuhinja, odvojena velikim lukom od ostatka sobe.
Iako možete vidjeti da je kućica i dalje ukrašena novogodišnjom dekoracijom, prazničnu atmosferu je Jovan osjetio onog trenutka kada nas je domaćica dočekala sa nekoliko preukusnih specijaliteta. Možda je ovo prevelik zalogaj čak i za Jovana. I šta ste vi sad ovde se doneli? Evo, ja sam vam sada spremila prvo našu proju, domaću, i imamo ovde jedan izbor suhomesnati koji priprema naša lokalna mesarska radnja. Imamo za posebne gurmane kulen sa uvijenje u papriku koja je tucana, da. I imamo varijantu bibera, ovo što ste mi pitali, što niste bili sigurni, vrlo dekorativno izgleda, ali je baš ljuta. Treći oval koji je nešto između, kako bih rekli, imamo varijantu vrata, imamo pečenice sa fruškogorskom kobasicom i posebna kobasica koja u sebi ima orahe i suve šljive. Da. Marmeladu, praktično. To je recimo prvi put da čujem za tako nešto, a inače imam farmu svinja kući. Da, moja familija evo. drži i ovo je stvarno nešto totalno drugačije od naših sremskih proizvoda. Čak i ako ovu brvnaru posjetite po hladnom vremenu, ne brinite. Kamin postavljen u dnevnoj sobi nije tu samo jer se fantastično uklapa u ovaj topli interijer, već i da zagreje celu Lady Bird Lodge kuću. U dnevnom boravku smešten je veliki trepezarijski sto pogodan za porodice, a u desnom ćošku je pravi hedonistički kutak za sve ljubitelje muzike. Upravo u ovom kutku nalazi se muzička linija i velika kolekcija CD-ova koja će vas vratiti u neko lepše vreme kvalitetnije muzike. Kada izaberete odgovarajući žanr, možete se uvaliti u troset koji se rasklapa ili u neku od fotelja i uživati u čistom vazduhu i zracima sunca koji dopiru kroz prozore. A kako odreaguju stranci kada probaju naše specijalitete? Njima se ne ide kući. Oni ne mogu da shvate te ukuse i tu raznolikost koju mi ovde imamo. Ne samo što je, radi se o tome da je taj proizvod ovde ukusan. Znači nije ni malo veštački, da li je to paradajz, da li je to sveže jaje, da li je to domaće mleko, da li je domaći sir ili nešto. Ja ću da probam ove sa biberom. To me baš zanima kako je ispalo. A ti mi reci, Nemanja, da li ima kod tebe u Novom Sadu švargle da se proba i ovakav kulen, a? Neka hvala, ja sam više za picu u Karibiku ili pljesku kod Brene. Odlično. Top. Kupatilo je krajnje nesvakidašnje. Na predivnom stilskom kamenom zidu nalazi se prostrano ogledalo i veliki radni deo koji ne bi mogle da popune ni dame sa najvećim zalihama šminke i kozmetike. U prizemlju se također nalazi udobna spavaća soba urađena krajnje minimalistički gdje opet dominiraju kamen i drvo. Ova soba je ranije bila šupa za drva, ali Slavica je promenila namenu prostoriji i napravila mali hedonistički raj. I mislim da se ova soba najviše dopala našoj gošći Kristini. Taj kamen ima priču u ovoj našoj kući. Mi smo ga dobili od naše kuma na venčanju. Dobili smo jedan kamion. To je bio poklon. Onda smo taj kamen iskoristili u interijeru kuće porodične u Kovinu, a višak smo preneli ovdje. Veliki bračni krevet ušuškan je među police sa knjigama, a dovoljna količina svetlosti koja dopire sa širokog prozora duž čitavog zida učinit će da u svakom momentu koji provodite u ovoj sobi poželite da se uhvatite nekog novog štiva i zaronite u svet književnosti i mašte. Ono što najviše cenim kod jednog domaćina je kada radi na promociji kako svog mjesta, tako i okoline. Kod Slavice nećete probati samo domaće specijalitete. Ona će se potruditi da vam objasni kako je vaša šuma nastala u Peščariji. Objasnit će vam koliko insekata imate ovdje u prirodi oko vas, koliko biljaka. Organizovat će pešačke ture kroz šume u jednom od 6 rezervata koji se nalaze na ovom mjestu. Čak i na policama ćete naći razne knjige o Deliblatskoj peščari i Banatu. Možemo da se pohvalimo da je ovo jedna kućica od nekih 60 kvadrata uspela da bude domaćin gostima iz 49 stranih država, iz 58 mjesta naše države i osjećamo se veoma ponosni i lepo nam je što smo imali prilike da ugostimo toliko ljudi.
Imali smo situacije gde su nam 4 momka Litvanca trebala doći popodne, ali su došli tek naveče oko 10, pola 11. Ovde u šumi, kada nema mesečine, vam je mrkli mrak. Onda smo suprug i ja izašli na put, pa baterijskim lampama mahali i čekali ih, jer vi ovde ne možete u šumi da se snađete tek tako. Veoma blizu nalazi se i čuvena Deliblatska peščara, tačnije najveća kontinentalna peščara u Evropi nastala još tokom ledenog doba. U njoj se danas nalazi 900 različitih vrsta flore i faune, ali o njoj ćemo pričati malo više u jednoj od sledećih epizoda. Ipak, ukoliko krenete ka ovim krajevima, ono što ne smete propustiti jesu Zagajička brda, za koja lokalci kažu da neodoljivo podsjećaju na hobitske predele iz Gospodara prstenova. U njihovim udolima dobit ćete utisak da se nalazite u nekakvom lavirintu, dok će vas na brdima obuzimati utisak neopisive slobode inspirisan pogledom. Iako smo vam već pokazali dosta toga, ova velelepna kuća posjeduje još jedan sprat. Drvenim stepenicama stigli smo do još jednog čarobnog kutka za čitanje koji je osunčan dnevnom svetlošću. U bilo kom momentu ako se zasitite čitanja i odmaranja, monotoniju možete razbiti pogledom u visoka stabla magične šume koje okružuju topli dom u kome se nalazimo. Koliko god stvari da ponesete sa sobom, staće u veliku komodu koja se nalazi nadomak kreveta na gornjem spratu. A evo razonod iza našeg Nemanja. A Nemanja, koju ćeš bubamaru? Ja sam u detinjstvu više voleo vojnike i tenkove. Tu se nalaze 2 single kreveta, tako da u Lady Bird Lodge kući može komotno i bez guranja spavati 6 osoba. Iako se kamin nalazi u prizemlju, zbog dobro postavljenog odžaka toplota dopire i na gornji sprat, tako da je u celoj kući u potpunosti toplo i prijatno. Napravljen je koš koji je sada već drugi po redu i imamo u ponudi za malu decu bazene, badminton, imamo sada i nov stoni tenis, sto za napolju montažni i tako, znači neke stvari, igra u pesku za malu decu i mislim ono što je pristupačno. Nemanja, ako ubacim, morat ćeš na kraju emisije da kažeš Jovan je najveći car. Jel može? Ti sa 2 leve noge nemaš šanse da ubaciš iz prve. Hoću da mi pošalješ ceo snimak da se uverim da nije montaža. Bubamara dominira čak i u kuhinji. Pogledajte vi ovo. Još jedna bubamara. Cena za noćenje u ovoj oazi mira veoma je povoljna. Ona iznosi 70 evra, dok je praznicima nešto malo veća. Da biste doživjeli ovu kuću na najbolji mogući način, obavezna su minimum 2 noćenja. Ipak, kad god se odlučite da dođete, sigurno ćete se oduševiti, jer svako godišnje doba nudi neki drugačiji, a opet čaroban doživljaj. Zanima me koliko je ova kuća uticala na zdravlje vas i vaše dece. Iskreno da vam kažem, kada smo dolazili iz početka ovde, ja sam imala veoma velike migrene. Imala sam taj problem i sa visokim pritiskom. Mogu da kažem, hvala Bogu, sada ne koristim ništa od terapija. Na nedeljnom nivou sam 3,5 dana sigurno u peščari, nezavisno od koji su dani, da li je to vikend ili ovako. Shvatili smo u stvari da ova harmonija koju nosi priroda, da trebamo da prenesemo i u naše živote. Jer krenuli smo da živimo jednim tempom koji je praktično neizdržljiv i mislimo da je nivo stresa hvata sve generacije, znači od male dece pa do stare populacije i da jednostavno trebamo da prenesemo taj mir, tu harmoniju i da pojednostavimo život sami sebi. Narode, vidjeli ste kako izgleda šumska kuća Bubamara. Sutra ujutru obilazimo novo mesto, u pitanju je Vršački breg i tamo nas čeka jedna nova kuća u prirodi. Ostanite sa nama.
I evo nas u malom središtu, selo nadomak Vršca. Ovdje ćemo imati kompletnu turu kuće sa ogromnim dvorištem koje je puno detalja. Kad kažem puno, mislim prepuno detalja. Naš domaćin Belibor se potrudio da svaki deo ovog imanja ima svoju priču i svoj kutak za odmor. A čekate samo da vidite kako ova kuća izgleda iznutra. Pa da pogledamo. Naš domaćin, koji se inače bavi pilotiranjem putničkih aviona, svoje vreme na kopnu obožava da provodi u prirodi. Zbog toga je kuću sa ogromnim dvorištem u selu Malo Središte pretvorio u svojevrsnu oazu mira koje se svako ko jednom kroči u nju uvek rado vraća. Selo Malo Središte udaljeno je 98 km od Beograda, odnosno oko sat i po vremena vožnje. Kada se iz Beograda prema Pančevu uključite na autoput E70 i njime stignete do Vršca, treba vam još svega 10 minuta da stignete u ovo selo koje se nalazi u neposrednoj blizini. Novi Sad i Malo Središte udaljeni su 160 km. Zato Novosađani putuju do Malog Središta obično preko Zrenjanina, Sečnja i opštine Plandište, pa im do ove destinacije treba 40 minuta više. Iako naziv kaže da se radi o kućici, raspametio sam se kad sam ugledao veliko imanje prepuno kutaka prirodnih za različite namene. Na samom ulasku nalazi se veći parking za vozila, a prvo nam je pažnju privuklo deo sa desne strane namenjen za uživanje pokraj logorske vatre i sto za ručavanje na otvorenom koji celom prednjem dvorištu daju posebnu čar. Zamislite nekoliko dana u miru bez buke i saobraćaja. Sedite sa svojim najdražim uz vatru, smejete se, a čula vam dodatno nadražuju prijatni mirisi koji dopiru iz vrta sa začinskim biljem koji se nalazi u okviru ognjišta. Ovaj deo je nazvan oaza mira, a zašto je to tako shvatit ćete prvi put kada sednete da ručate dok vam celokupan ugođaj dodatno ulepšaju mirisi ruzmarina i tamjana koji dopiru iz vrta. Kada leti upekne zvezda, samo se pomerite u hladovinu i uživate dok ne zađe sunce iza kuće. Popločan put kroz sredinu dvorišta okružen patuljastim zimzelenim drvećem vodi direktno do ulaza u kuću. Kuća je nastala pre nekih 4 godine, inicijalno smo započeli gradnju svega toga, to je bio jedan, kao što vidite sad, potpuno šuma u stvari. Prvo mjesto smo došli tako što, eto, po prirodi mog posla, ja sam se tu negdje vrteo po vazduhu i leteo iznad Vršca i video Malo Središte koje je jedino planinsko seoce u Vojvodini. Kada sam došao prvi put tu i kada sam posjetio manastir, tako negdje se rodila ljubav za ovaj ceo kraj. S polja ova kuća izgleda normalno i uobičajeno za vojvođanske krajeve. Ali kada uđete, nivo detalja, veliki kamin i zidovi obloženi drvetom i kamenom će vas teleportovati na planinske vrhove Alpa. Kuća se prostire na 3 nivoa. U prizemlju se nalaze dnevni boravak i kupatilo, ali i velelepna terasa sa koje imate pogled na vrt u zadnjem dvorištu, Vršački breg i manastir Središte koji se nalazi u neposrednoj blizini. Celokupan enterijer odrađen je u kombinaciji drveta i kamena. Iako se prostor greje na električne radijatore i klimu, posebnu toplinu mu daje veliki kamin koji se nalazi u centralnom delu dnevne sobe. Stara Singer mašina vratila nas je u prošlost i vreme kada su se zanatlije više cenile, sporije živelo i više uživalo. Upravo to je osjećaj koji će vas obuzeti kada kročite u ovaj prostor. Dnevna soba spojena je sa malom modernom kuhinjom odrađenom u kombinaciji modernog minimalističkog izgleda i drvenog skandinavskog stila u koji su se svi zaljubili proteklih godina. Frižider vam se nalazi tik do velike ugaone na rasklapanje. Za Jovana je to idealan raspored u jednoj sobi. Lokalni vajar je zaslužan za kreacije na zidovima zbog kojih imate utisak da ste zapravo u nekoj kućici na drvetu. U jednom kutku u kuhinji primetili smo policu sa raznovrsnim vinima. U pitanju su domaća vina Vršačkog vinogorja, a gosti koji žele da ih probaju mogu ih kupiti po istim cijenama kao i u vinarijama. Pored vina na policama se nalaze i ostali lokalni proizvodi koji su vredni degustacije, a od domaćina ćete uvek čuti najiskrenije mišljenje o tome šta valja probati u okolini.
Prostor za sedanje pored kamina ušuškan je i obogaćen policama sa najraznovrsnijim sadržajima pomoću koje će vam vreme u ovoj prostoriji brzo proleteti. Ipak, ukoliko ste od onih koji ne mogu bez televizije, sadrži svu modernu tehnologiju bez koje ne možemo, pa ćete moći da uživate i u gledanju omiljenog filma na velikom ekranu. Iz dnevne sobe izlazi se na terasu. Jedan njen deo je ustakljen tako da se može koristiti i u hladnijim periodima ukoliko ste od onih koji jutarnju kafu vole da popiju sa pogledom na prirodne lepote Vršačkih planina. Kupatilo je jednostavno sa tuš kabinom, međutim ima veoma neobičan stakleni lavabo što prvi put vidim. Kada smo mi prvi put zakoračili taj prostor, kad su nam pokazali da postoji neki plac, mi smo prvo tražili gde je plac i kad smo došli rekli nam to je plac, bilo je jedno bure od ulja, veliko. Potpuno su onako zbunili šta mi kupujemo, gde mi gledamo, međutim to bure kad smo podigli i supruga i ja smo se popeli, pogledali levo, pogledali desno, vidjeli levo manastir, desno Vojvođansku ravnicu i rekli pa to je idealno mjesto za kuću. I kuća je baš tačno gdje je to bure stajalo nekako i napravljeno. Vršački breg nekada je, dok je Panonska nizija još bila pod vodom, bio ostrvo. Upravo zbog toga ovaj prostor je danas izuzetno plodna zemlja i stanište najrazličitijim vrstama biljaka i životinja. Malo Središte pored svojih lepota može da se pohvali i čuvenim manastirom Središte prepunim bogate srpske istorije. Vinogradi su obgrlili predeo oko manastira, a odnedavno se u njihovoj blizini na vinskom putu kroz Vršačko vinogorje nalazi i etno ambijent sa specijalitetima nacionalne kuhinje pod nazivom Naša kafana. Velibor ima saradnju i sa njima, tako da toplo preporučuje da probate njihovu lokalnu hranu sa roštilja. Ovde dolaze zaista fini ljudi. Predivni ljudi dolaze, jer onaj ko voli to, on će to na prvi pogled da vidi i to će da voli. Ko voli neki vrhunski luksuz koji je u drugom sferu, on to neće ni pogledati. I onda dolaze uvijek ljudi koji treba da budu tu. Naš taj slogan da dođu ljudi kao gosti, da dođu kao prijatelji je nekako osnova svega i mi se tako i postavljamo. I onda, kao što ste vi sad došli kod nas, tako dođe bilo koji, mi smo nakon toga dugo vremena i prijatelji, viđamo se i čujemo se i to je osnova. Svakodnevno se upoznaju razni ljudi, razni mentaliteti sa raznih kontinenata i slično. Ali nekako to sve kad čovjek upoznaje sa strane, tek onda u stvari počne da shvata koliko voli to naše podneblje i taj naš narod i taj naš način života, jer prosto mi smo i dalje, nismo sa mnogo nečim ograničeni kao što su drugi narodi. Priroda nam je savršena, imamo savršen vazduh, imamo vode. Imamo sve mogućnosti da živimo mnogo lepo. Govorim sa aspekta prirode i slično. Kad to sve pogledate i kad prebacite to u priču da tako ti ljudi koji dođu sa strane dođu kod vas, pa onda to vide, onda shvatite da je to stvarno što mislite, stvarno tako. A sada ću da vam pokažem koliko detalja ima u zadnjem dvorištu. Stari plug za oranje. Idemo dalje. Medved pravoslavac. Starac Fočo od 100 ljeta. Valjda je to. Mini jasle, patuljci i rottweiler koji ih čuva. Luks kućica za ptice. Još jedan medved. Maketa srpske kuće. Maketa vetrenjače. Grb Nemanjića. Rode. I to je samo djelić ovog dvorišta. Nemanja će da vam pokaže ostalo. Drugi deo dvorišta u sebi sadrži bogati voćnjak, čije plodove u sezoni slobodno možete degustirati. Iako je veliki zeleni travnjak pogodan za bilo koju vrstu sporta na otvorenom, deci posebnu pažnju uvek privuče igraonica. Oni stariji u zadnjem dvorištu najviše vremena vole da provode u delu u kome se nalaze roštilj i letnjikovac. Ne moramo da vam objašnjavamo zbog čega. Koliko su deca dobrodošla u ovaj čaroban smeštaj u Banatskoj ravnici pokazuje i činjenica da deca do 18 godina ne plaćaju noćenje. Svaki detalj u ovom dvorištu rađen je sa posebnom dozom ljubavi. To se ogleda i u porukama koje domaćin ostavljaju svojim gostima. Jednostavno svaki pedalj je ukrašen nekim ličnim pečatom, klupama, kućicama za odmaranje, ljuljaškama, a još jedna stvar koja ovo dvorište čini posebnim jeste starinski bunar.
Ukoliko ste ljubitelj istorije, sigurno ćete napraviti nekoliko fotografija u kutku namenjenom velikim Nemanjićima. Ukoliko ste pak ljubitelj vinograda i dobrog vina, pažnju će vam najpre privući dugački sto pravljen po ugledu na velike italijanske stolove za ručavanje u vinogradima. Nekoliko je bilo varijanti vezano za bazen, ali smo ga mi namjenski stavili u donjem delu placa, pre svega da bi imao tu intimu. Drugo, on je potpuno zatvoren rastinjem, okonom i šumom, a i da bi se zadržao taj deo slobode u gornjem delu placa, da bi su ljudi mogli da igraju badminton, da se jure, da se šetaju, ali na kraju krajeva nama u svemu, mi možemo sve da napravimo, ali ako nemamo slobodu, širinu, to sve pada u vodu. I naravno, ako nismo zasebni. Mnogi ljudi pitaju, jel vi imate apartmane ili ste vi samo... Mi kažemo ne, od prvog metra do posljednjeg metra placa to je sve vaše i tu jeste suština da budete vi, vaši prijatelji, da se sabere porodica i da možda sedite na jednom delu dvorišta da vidite svoje dete. Podrum je namenjen za mini proslave bez glasne muzike ili kako je domaćin nazvao ovaj deo kuće, trpeza ljubavi. Pogodan je za sve slave i žurke koje se organizuju u hladnijem periodu kada dvorište ne može u potpunosti da se iskoristi. Ukoliko se odlučite da svoju proslavu napravite u ovom prostoru, u sklopu njega je i mala kuhinja sa frižiderima te će vam služenje gostiju biti olakšano. Prostor je pun etno detalja koje je isti lokalni vajar uradio. Tu su zatim porodični portreti i predmeti vezani za srpsku tradiciju i folklore. Međutim, mlađim posetiocima će od svega nabrojanog verovatno biti najzanimljiviji sto za stoni tenis. Sve te neke ikone i sve to što je postavljeno u kući je negde vezano pre svega za taj religijski deo, drugo i na naše srpske korene, na naše staro selo, kako je to zaista nekad izgledalo, da neko vidi, videli ste u donjoj prostoriji da ima neki zid gde su porodice, ne znam da li ste shvatili o čemu se radi. Da. Tu su napravljene suprugina i moja porodica, šta su te babe i dede radile, bi ta deca videla. Stepenice u prizemlju vode do gornjeg sprata namenjenog za spavanje i zbog svog neobičnog osvetljenja privlače posebnu pažnju i upotpunjavaju ambijent. Čim smo se uspeli uz njih, primetili smo još jedan kamin, ovoga puta električni, savršeno uklopljen u potkrovlje i kutak za ljuljanje i čitanje koji se nalazi pored njega. Drvena stilizovana pregrada odvaja ovaj deo od dela za spavanje u kome se nalazi veliki francuski ležaj, ali i još jedan pomoćni krevet na razvlačenje koji povećava kapacitet gostiju koje kućica pod bregom može da ugosti. Maksimalan kapacitet za spavanje u ovoj kući je 6 osoba. Na gornjem spratu nam se najviše dopao kutak za sedenje na prozoru koji pored svog vanserijskog pogleda pruža osjećaj ušuškanosti i udobnosti. Baš me zanima koja se kuća više svidela Kristini, ova ili Bubamara kućica nadomak Bele crkve. Obično dolaze naši prijatelji i poznanici koji žive u Beogradu s obzirom na moj posao i slično. Naredna etapa je, da kažemo, je Instagram profil Kućica pod bregom. I naravno tu su nam ljudi koji se zovu vikendica.com. To je jedan jako, pre svega lep portal, jako profesionalni ljudi i mi smo se odlučili samo sa njima da radimo konkretno tu stvar promovisanja vikendice. Jedan od razloga, svi su kvalitetni, nikog neću da podcenjujem, ali jedan od razloga je pre svega što je taj sajt jako pregledan, imaju zaista odabrane objekte i prvi ja kad putujem negde ću otići negde da imam nešto što je konkretno, što mogu brzo da nađem. I oni su ljudi super po svakom pitanju. Na kraju krajeva eto i komunikacija sa vama je potekla od strane njih i to je stvarno super. Cene iznajmljivanja kućice pod bregom zavise od perioda u kome planirate da posjetite i broja osoba koje će boraviti u njoj. Zato je najbolje da kada isplanirate svoj dolazak, prvo kontaktirate domaćina koji će vam dati sve potrebne informacije. Mi smo dosta fleksibilni, uopšte ne podudaramo se ni po kojim varijantama nekih hotelskih pravila. Smatramo da treba bude to domaćinski, da niko nikog ne tera kad će doći ni kad će otići. Samim tim niko nema nikakvu obavezu da će drugog dana svog boravka morati izaći u 2 sata ili u 11, možda ostane do 5 ili do 7, dokle god se on ne odmori. Isto tako i što se tiče dolaska. I onda svi nekako nađemo svoj deo toga što nam se sviđa ovdje. Koncept je bio da smo mi sve ono što je nama smetalo u našim ličnim putovanjima nekako probali ovdje da stavimo na drugu stranu. Recimo, konkretno, za boravak od jednog dana check-in je u 12 sati, okvirno oko 12 sati, dok izlazak narednog dana do 17 ili od 17.
Znači, maltene, to je dan i po vremena, što je sasvim dovoljno vremena da neko bude. Za boravak od 2 noćenja mi dajemo mogućnost dolaska dana ranije, posle 17. Što će reći, recimo, da ljudi koji dođu iz Beograda, Novog Sada, noći kod nas petak uveče, subotu uveče, mi im damo varijantu dođu u četvrtak uveče, posle 17, dogovorimo se oko nekog vremena i onda oni lepo posle puta dođu, prespavaju, odmore se od puta, popiju jutarnju kafu i rakiju i onda je to njihov odmor. I to smatramo da bi trebalo zaista da bude onako neko pravilo, jer to nam daje svima slobodu. Svi gosti se ovde okupljaju oko velikog kamina kada zađe sunce i kada se umore od aktivnosti u dvorištu. Tako ćemo i mi da završimo ovu epizodu uz čašu vršačkog vina i pored vatre. Ja se nadam da ste vi uživali sa nama, nadam se da smo vam malo bolje pokazali kako izgleda Banat i koliko je on prelep. A šta da vam kažem, mi se uskoro vidimo u nekoj novoj epizodi na nekom novom mjestu. Ćao! Jovan je najveći car, a sada iskreno reci, koliko si puta promašio da bi ubacio onaj jedan koš? Ne! Znaš ti kad ćemo ovo gostovati?